Gadaíocht ar an traein. Bhí mise agus mo dheirfiúr ag dul ar cuairt go dtí ár gcairde i nGaillimh. Bheimis ann don deireadh seachtaine, go dtí an Luan. Ádh mór, arsa Mamaí, bí cúramach, arsa Daid. Thóg muid suíocháin ar an traein agus thosaigh muid ag caint lena chéile. Bhí fear óg ina shuí in aice linn le T-léine crosáilte. Bhí croiméal air agus bhí spéaclaí dorcha air. Tar éis tamaill, thit muid inár gcodladh agus ghlac an fear sna spéaclaí a sheans. Ghoid sé sparán den tábla os a chomhair. Gadaí leofa go náire a bhí ann. Nuair a dhúisigh muid, bhí uafás orainn. Chonaic muid go raibh an sparán imithe. D'iarr mé ar mo dheirfiúr féachaint timpeall ach bhí fhios agam gur ghoid an fear óg é nuair a bhí muid inár gcodladh. Chuaigh muid láithreach go dtí cigire na traenach. Rinne muid cur síos ar an fhear óg agus ar an sparán. Níor stop an traein ag stáisiún eile fós. Chuir an cigire fios ar na Gardaí i nGaillimh agus thug sé an cur síos dóibh. Fuair na Gardaí an gadaí nuair a thuirling siad den traein i nGaillimh. Bhí áthas an domhain orainn nuair a thug Garda an sparán ar ais. Dúirt an Garda linn bheith níos cúramaí as sin amach.